dibesarkan dalam keluarga UMNO pada mulanya, dan pada tahun 1998 pada itu difitnah ayah saya bertanding juga atas tiket keadilan di Sarawak. Soalan saya di sini, apa pandangan Datuk untuk pilihan raya kali ini? Dapatkah Sarawak dirampas oleh Pakistan? Because saya sebagai anak Yati Sarawak, orang Lanau, melihat negeri-negeri lain mendapat kesenangan, di mana negeri saya sendiri penuh dengan kemiskinan dan royalti minyak 95% ke Semenanjung dan only 5% ke Sarawak. So saya nak lihat apakah rancangan Datuk untuk Sarawak di masa depan. Terima kasih. Kalau dibaca buku 3 dan Common Policy Framework kita, bukan saja kemiskinan di Sarawak, di sini, di Semenanjung, kalau dibaca apa yang disebut Gini Coefficient, kesenjangan pendapatan di kalangan yang paling kaya dan paling miskin, ya, begitu melebar antara kaum dan juga antara satu kaum, inter and intra. Dan Malaysia dari segi gap between the very rich and the poor itu one of the highest in Asia, but still we are not worse off than Papua New Guinea. Jadi kita mau tanya Malaysia, alhamdulillah. Banding dengan Papua New Guinea, kita mesti bagus. Demokrasi, alhamdulillah. Banding dengan Burma, kita masih baik. Ekonomi, kita masih okey. Berbanding dengan Zimbabwe. Jadi perbandingan itu juga kita betulkan. Jadi soal Sarawak, sebab itu kita katakan 20% royalti bagi Sarawak, Sabah, Terengganu, Kelantan, negeri pengeluar minyak. Tapi yang lebih penting daripada itu, governance. Ini kita bicara soal yang saya sebut dari konsep. Ini governance. Tak boleh kalau kamu menteri, duit lembu kamu ambil. Kalau kamu ketua menteri, balak kamu bagi keluarga kamu. Just not possible. Tak boleh, tak boleh. Prosedur ini boleh, tak boleh. Kalau prosedur membolehkan, sistem itu mesti melarang penyalahgunaan kuasa. Dan kalau kita larang, it's enough for everybody. You tahu tak Penan? Masyarakat Penan ini, ada tak orang Penan sih? Tak ada. Penan ini kumpulan agak kecil, suku kaum orang Ulu. Tahu tak Ustaz? Infant mortality, kadar kematian bayi orang Penan itu di antara paling tertinggi di Asia. Saya orang Melayu, you orang Cina atau orang India. Tak malu ke kita? Itu saudara kita. Merdeka 50 tahun. Ini sebabnya mengapa masalah Sarawak itu harus ditangani. Bukan dan lebih daripada isu itu, yang masalah kita sebut justice. My name is Sulaiman. Assalamualaikum, Datuk Sri. I would like to ask, is it a strategical move of accepting Azlan Muhammad Lazim, the borang keahlian for PKR, because many people are questioning whether is it a good move or maybe a backfire for your party? Pertama, pasal Bapak Saiful, dia buat kenyataan Azlan ya. Jadi kata pasal apa nak kita terima. Dia ni kadang-kadang keadilan dan doa menghasilkan hal-hal yang tidak kita duga. You know that the chief prosecutor in the case was involved in the prosecution in the Anwar trial since 1998. In 2008, he was the lead prosecutor, Datuk Yusof Dana Abidin. Now, I've decided enough is enough. He is now in my legal team advising us. Can you imagine? Baru lagi aku dah tengok muka dia duduk lawan ke mahkamah. Betul? Dia masuk. Nah, orang boleh question intention. Saya tidak. Kalau ada bukti, orang bilang. Macam sebagian saudara yang datang. Ada sebelumnya mungkin tahun yang lalu pun tolong maki saya. Dan nampak muka-muka ada dulu. Tapi tak ada. Kita kena ada kesediaan untuk memaafkan. Kan kadang-kadang orang itu bukan dia jahat, kan dia keliru, dia tak ada maklumat. Okey, baik. Sekarang ini tentang Tazim Usaha Hasan dah jumpa saya.
Saya pengusaha. Now tanya pasal Azlan, bapak saya pun. Dia nak jumpa lama, saya tak sediakan, saya tak tahu. Jadi akhirnya dia jumpa. Dia kata ini konspirasi politik, anak dia diperalatkan, dan dia kata Anwar tak salah, dan ini fitnah. Okey, kita terima baik. Kemudian dia minta nak jadi ahli. Kita tak boleh kata no, tak boleh. No. Jadi dia pohon. Dan sekarang ini kita sedang beri pertimbangan permohonan dia. Itu saja. Ya. Kan sudah apply hari ini, dia ambil masa kita nak cek. Bukan cek suspek ni, tanya special branch ni macam mana dia tanya. Nak jadi kita accept machine. Tetapi yang saya tak campur. Institut Agung sudah Saifuddin Nasution, dia kata up to you Saifuddin, cek tengok. Tapi sekarang ini betul kita pun berhati-hati, ya, karena dah banyak kali kena. Datuk. Jadi itu tentang ayah Saiful, ya. Tapi untuk curiga pun tak kenal juga. Tapi saya tahu ramai yang kata, ya tu kena berhati-hati. You banyak kali kena dah ni. Jangan sekali lagi. Saya kata, dah banyak kali kena dengan. Lepas ni banyak kali lagi. Karena kita bila jadi pimpinan. Kalau saya nama saya Jasa Anwar, malah kena jumpa di sana. Ya. Detik. Not only for me. Ya. Aziza, Riza, keluarga, kawan-kawan. Tahu? Semua yang kena cari. Baru ni Tiancu. Sebelum tu Rafizi. Dan siapa? Dihina semua. Ini sebenarnya. You kalau pimpinan Pakatan Rakyat, tak ada sebab. You kata okey lah, you suka Rafizi punya exposure. But he's major risk begitu. Menang UMNO pilihan raya, dia line up masuk Sungai Buloh. Dan kerana itu niat mereka, dia tak boleh tolerate orang bertakkan kemenangan, saudara. Sebab tu saya kata, saudara, is your role. Orang kata, saya nak buat apa, saya mahasiswa, kita kena independen, tak tahu. Dia tahu perompak dengan tidak kamu independen. Yang kamu tidak tahu, okey. Tapi yang jelas, is your duty. Apa ini? 10 minutes. Jawab tweet, jawab Facebook. Dia orang bayar. You tengok kalau dia punya Facebook, semua jawab sama. 20 sekali. Pagi pukul 9, jujur diserang. Semuanya sama. Anwar, China door. Dia tinggal, I'm a human being. Kadang-kadang saya rasa, but I don't care. Because I know that. Dia being paid. Ada orang punya baling batu di Melaka. 2 weeks later tweet. Saya minta maaf Datuk, saya juga antara salah seorang yang buat kerja itu. Sekarang saya sedar, saya minta maaf. Berdua ni, saya nak balik betul balik ke dia? Dia kata okey lah, dia jangan buat. Tapi itu leadership kena buat. Itu tentang Azlan. Now it's easier said than done. Kadang-kadang kalau fikir kalau I'm your age, gua rasa terhajar sekali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama Adam daripada Universiti Islam dan Mansur. Soalan saya, kita tak tahu lagi bila tarikh pilihan raya. Jadi saya punya assumption, kita rasa BN ni akan cuba sehabis upaya untuk menghabiskan duit negara. Jadi apakah persediaan Pakatan Rakyat sekiranya selepas mengambil alih Putrajaya atau mengambil alih kerajaan Malaysia, apakah perancangan sekiranya kita kehabisan duit ketika itu? Soal dana pilihan raya yang dapat habis. Sekarang defisit dah 540 bilion ringgit. Sudah. Saya 8 tahun Menteri Kewangan, saya tahu apa makna defisit. Kalau you tengok figure, saya tengok kan, hutang daripada tahun 70 zaman Tun Razak. Tapi Tun Razak hutang, orang tak marah. Sebab hutangnya pembangunan luar bandar. Masa itu kita baru merdeka. Sekolah menengah di daerah tak ada. Di Jeli, di Tasik Belugor, di Mersing, sekolah menengah tak ada. Jadi pinjam dari Bank Dunia, bangunkan sekolah. Jadi hutang itu tak salah. Kemudian sampailah giliran saya jadi Menteri Kewangan. Setelah 2 tahun saya balance budget.
tahun ketiga surplus for the first time since 70. You tengok figure itu, bukan figure saya, figure bank negara. Now 99 dan seterusnya turun masa Najib 540 bilion dan dia belanja. You know, fiscal responsibility itu juga soal ethics. You know what? You boleh hutang, siapa bayar? You bayar. Yang benar-benar mahasiswa pemuda hidup Melayu, you kena bayar. Jadi sebab itu kita ada problem. Tapi seperti mana sebahagian Surah Rafizi kata, kalau governance itu baik, ada tak problem kita beberapa tahun pertama? Tapi kalau kita tengok laporan ketua audit negara, 1 tahun berapa banyak bocor, tiris, rasuah. Bukan laporan kita, laporan ketua audit negara, 1 tahun dianggarkan 20 bilion ringgit bocor, tiris, rasuah. Jana Ghafir berucap ada senjata harga 300 juta, bayar 500 juta. Okay. Now, kalau kita dalam sudah, you think kita nak compromise banget. You know, I was beaten up to near death. Saya dicampak dalam penjara macam anjing, kemudian dihina tiap malam. Now, kalau Allah takdirkan kita masuk Putrajaya, you mean I'm going to compromise with this corrupt rascals? I'm going to kick them into prison. Yeah? Bukan soal mainan. Betul. Sebab itu ada hikmahnya. After the event, saya tak kata orang buat kat saya terbaik, saya tak kata Tuan Mahathir. Sampai sekarang Mahathir marah saya. Yang masuk jail saya, yang kena pukul saya, yang kena hina saya, yang marah dia. Patut saya lah marah. Sebab saya jawab, saya kata, saya maafkan dia. You kalau ingat saya nak dakwa dia, no, saya takkan dakwa dia. Kalau you ingat saya nak penjarakan dia, never. Tapi saya nak beritahu Mahathir, saya bukan Najib takut engkau. Aku tak takut. Dan kita perintah, saya takkan bagi monopoli kontrak minyak Petronas sebelah anak dia. We have to stop that dan biar tender, biar rakyat lain dapat. Itu bedanya saya dengan Tuan Najib. You can shout hell out on TV3. You can produce as much dirt or videos of fitnah against me, but you don't have the courage even to take back the money, baik daripada Syarizatnya family atau Raja Rupiahnya family atau Mahathirnya family. That is the difference. For that I will fight with it. Kerana wang itu bukan wang saya, bukan wang keluarga saya, wang hak rakyat. Dan kalau kita perintah, we must find the answerable to Allah Subhanahu Wa Taala. We must return. InsyaAllah kita recover. Itu baik dan mudah marah. Enggak marah.